Ndrama nyengo inda kwanisha mboti ya ndrama kangusuka kumwishika mbona kwana kale mpasi ndrama ngagulesha wewe ndrama ngauphara mailo para kuti ndrama pano purani ya ndrama tangi niyesi tangi penya ndrama nione ngepara naisanga ndikupasenga kachiko chapishi ndeba mpemba ndrama mkumba chako nipasa ndrama nilije so para ndrama nilije nito ndrama nili nguni wanaona na ndrama pano ndrama kupereka munhu para ndrama wanao kapa ndrama waji waito ndrama wini mkumba ndala para sangi katipeleke ni para sangi bakale bakakalanga iwe bana basiwe mwe inda yambile paine mitalano banyeje bakakalanga uli kwa mura chongo iwe takulira mtauni na papi se takulira mtauni Ambwa mazi ngenge kupika chakula chini kumafika kashopo hapo nani kula kwa okay napulika naonga Bank hapo Bajon Mr. Hot Jirenda Msunwa Janet Jirenda mwani tumnandana mato mwani tangu nije mwanalume mkanitume ndena nije mwanalume Chongo Kaupu Scoop Komani Village nakupega batipsi ruki hapo Mr. Godrick Nyirenda unaokwenye mpwesa fumora kwenye stem Mbangwen Trading Center nakupega pa Cape Town hapo Christopher Bright Nguruwe Makuru wa Mpaso na Supreme Wasikuru wa Chiripomwe Nguruwe Wachimbo Mtega Village na Mpega ya ule ndora wapi sumu mandole ndrama zile noteni ndrama zile timbuna ndrama zingu mangwika pondana pangwa ndrama na ndrama zingu ndio tuwatoni au hiyo ndrama zingu na meka pandana ndrama ile ndenda zeko jinsi na mwenge vitu vonene sote tunezeka ndrama zingu ndio wangu mwenye muno mnyumba hiyo ndrama zingu ni ndio katanga ndrama zingu ati ndrama ndama namuzona ndama mwanguzivika mungu ndi mwanguzivika ndama namuzona mwangu kubana tichimundu watu wapusikizika ine kutumine natola ndala mapana ambo mwashitama mwashitama ngana mwachichaya wakubandela sarada ingakharako sare pamundu chipenge wake kasimona ndama chakapisa mutu shitamakora kuti kuchichingiza vashitamakora ndikaimakora ine pano chinhu chirisudzwa chino ana munagonera pano ndenda kaufuru aine ndotengunine kwakuya kulizene aine mumani waimutimba ine Kwachitika sungundani? Kwachitika mbu? mwana nichaya So kakushaya mulira hapa ndio mundu wa ruma kwa ndena mbele. Nyaga tie so mundu wa ruma utima ndio ulira hapa. Nyagi. So kutimba tu wakana bishi ndio mulira hapa. So mundu wa ruma utima ndio ngula shuka mangisi wake budi mulira hapa ndio mundu wa ruma utima.
alikashimira